Wa su'alul khamisu, ke yani ke su karagandi, a ri yaxare go. A ti baka wompuwa, Murtani hayre, o kallungara. I baka wompuwa, i ga yaxi yoroma, non xano kallungara. Nda geseren kuɲi, Demba wasa, a ga mara saye. Nda Jakara wasan xare kuɲi, a baka kende beya. Yoroma do wompu, ndebi bane ɲa. Nga hamara Faranji, hari kesunu, kesi bane yani. Xaren bare ya fatina. Hari irigi, ma irigi yani, o kiɲana, o agir Dembankan, o ri yoroma, o kare xare ke, o daga wompu. A ti keni wompun ke ɲayi, yaxindenga, yoroma, n fata wana kunta danginiya. I gana i terinkana, i di kalligo, i kisimani i kalligo ɲani, yani kinen paba, i kalligo ɲani, i kisimani, a di kalli garun kuttu, i suwana terinkana don. I go xase ken fata wanta dangina ya lew, birenu ma gati, modi mo hori ti ya lenki ba. Ha, ke kawandana xana ko, ke kawandana da, nanti wo munda. I ga na numéro ɲi me kita liŋi da. Ke kawandana xana ta dangani i yo munda, i wo duwa ŋa da. I ga na numéro n kita digame yani maxa. Ilahi i me ana ken ko na da i me da i me. I mala haɲa na fare. Allahu akbar. A tara ken ko tene ŋeɲe. Wuro. I ga astaghfirullah. Dimanche. A da koni da dimanche ɲa ay la kara tenenŋe. A ga saxu ay la kara a fati. A ta maxa digame ke ko. A do digame ke daga. Kisime ke toxo ɲani Hadama Bilali Kurubali. Yoroma. Hayre ya nda simma de hayre. Baga sikka yoroma di mana. An xawa ga hayre ya de. Kebe ga din cikkandi xo a ga Senegali waxe ke. Maana an xo, inna xo a ga ti Senegali noxo. Ana hayre yayi, ana hayre yayi. I kundo Dembankanunu do toxon xadi de, hoyndambenu, wawundenu. I su hayre ya. Nda simmana xo, an ga na xare ke waxa, an ga ro wompuwani, an ga ro hayre. Xa hayre haganya, hayre wa Murtani, hayre wa Senegal. Mari ngana ga har Dembankanu ngilu ngay, jako, di tani wara, tani wara, limini kebe ga nongane, a ga xarangundi, a di ga bakkame, gajagan kondo hayranko. Ana famu de. Ay la kara, a ga da ke ko ni da ko tabe de, ay la kara a fati. Allahu akbar, Cheikh. Arna innin pa Adam Bilali Kurubaliya. Alla ga na saxen ni hunde xisen na ngena kummen moron nara. Arna yonkin nema, adi misilami huran julew. Naro malaika hinna non coxu barakinden no walle. Ado xanuti Allahuma ware amo ware. Arna yonkin nema. وكن لطيفا به في كل نازلة لطفا جميلا به الأول تنازل. وكن لطيفا به في كل نازلة لطفا جميلا به الأول تنازل. O duwa xirisen da, arna xirisen ɲonkinne. Na xa bono ɲiruwa, yoromo immen da imme, o duwa suda, o da xeeri jigi ke silami xa da, ke xirisi xa da. Xorna xeeri ɲa jigi me da. A yan pasangunta na bonen jigi me da. O be gano gana xeeri jiga n kisi ma dangani, amma ta yi darasuni ku terinkana. Ama daro. Ga ɲa xirisi daray, a sina lengire muka wandu, ya minti ma. Xa ma ɲa xirisi daray. Allahu akbar. Ke, wa thaniyan, ho be gani, o ga da xeeri jiga da, o ga giri ke xirise be fati, on konno kundu, sasa fatawa ke joppandira, Alhaji Malamini Kamara Jala. O ga tando da xeeri jiga da, ba xirisin kara, ke xirise xa ma xirisin kara ba. Xirisin kara ne ma ɲa, xirise su, Alla kuti en na honnan ka ɲa Cheikh. Murti ki suna fonnan, xirise an ga lampu ke ta su, hel lampu, inten jugura. An ga Alla kuti en lo ganne. Ma Alla ga ma xeeri xanu ti xirise be de. Wa thalithan, sabu sikkandi be o ga da xeeri jigi, an kisima ke da an kalli gonda. A do xanu ti Allah. O ma wari abadan, a mo wari abadan. Sere ga na sere xanu Allah hindi, an tuga donni mani yelli, an tuga donni Allah nan xa xanu. Digan xanne ke be a ga da xanu i na kono da, a ga maxa kono da, kallen ga da, kallen ga ri ken noxondi, o sikkanten day, a ɲi xeerin digame ɲa konno da. Noxo don xulla xo digame, a ɲi ken ɲa konno da. A da ken digame barajen kitaw. A ma perdi ken digame, o ku an perdi ken digame. Bawo a ga na ko, xirisin digame sahale, a ga na ko a ra wa ɲaana, o na guliɲa tay, fo na ka ho maxa barajen ŋa. A ken ma perdi de, digame ke a ga ma ko, a barajen ŋa da. Wa su'alu salisu, ke su wo tumundi be ga yere. Annabillahi Yusufu xisa ke, alayhi salatu wassalam. I ga da gaga Misira yi. Ke be ga da gaga. Tunga ɲigo ɲani ba? Ma minisiri ɲani? Al jawab. Wana tana ngani jabe ngambe ga da kesu, ke ko sasa kun ke kesu gume. Jazakallahu khairan. Yelli Allah ga na maraji khairiya. An tanda groupe gabu ɲaŋuni. Groupe ko hakke ɲimme andi ko. Nkelu mogola. Ango darasunu ɲankandini di. Ado o fatawonu. Masha Allah. An tando xanu xanu yeyi. Allah nta konnoda. Oda Allah ɲagani yelli Allah ga nan xanu. Groupe ke de anga da ŋuɲi. Anga kawandu ku yankandi. Arna jidi. Arna sabati. Na wucen nallandi. Wido saha arna kinoda xay. Allah nta ɲa fitna groupe wa. Arna baraje nta xande o kulan kendo ken groupe seren cu lew. Groupe lengu mo ku mongu ken godo ɲite na diga me go kona xad. Sebenu gana ɲi xaga da groupe le munguni. Al ken kota wa xi Umar Sissoko, Manjunda. Anda mo gode. Masha Allah la quwwata illa billah. Hada groupe no munguni. I ga na question nu mbere, ani beri katalle monu kuwa. Ana yi me numéro ɲa hay groupe xore ke, xa groupe le munga ma xo Jafara Sumare, xo Modi Saxon, xo Adama Saxon, xo Adama Jabera, konti manga tampi. Anda famu de. Aywa, ado ke Abdul Aziz Kamara, Jawara, groupe ɲana kun kama. Arda me no, aga bayen buru. Ngamo mena kebe ko na gara siri, wo siri, anga da groupe le me ɲa ŋuɲi. Ana ɲimme numéro ŋa maysi xore key. Dari su di gana ra ŋa ŋa yanqandi nan groupe le mugu duro xoto. Fofo ga yanqa groupe xore ke di. A yanqandi an groupe le mugu de. Ngati fofo nano o gana har déplacer ya. Onda har daga terende. Mo gana muhadara be dabari. Yogo no hay groupe le mugu ni. Ina fatawa no ku bane ya yanqandi ni ku groupe le mugu. Après ken toran jaxu kuye. Ino xilliya. Wa ma fatawa no ngalla de. Anani mbaga wa yasi ya kundu. Nkara konti nga yasi. Mbarne ke de be hulana. Muhadara nulli. Angal liga na kum muhadara nu yanqandi an groupe le me ke di saga. Igara tunan do wa yasi ya. Indagatini. O ha ma fatawa ngalla. Groupe le me ga sere o sere maga. O da mundam maga. O ga da hoho ya. Iga da hoho yanqandi daga xore ke di. A yanqandi an groupe le mugu di ya. Kumba na bogidi. Groupe le mu ɲani, xo su groupe bane, ho ho a maxa wa yanqana ke di, a ganta xa xa ga darondi, xa groupe noxondi. Wa su'alu sabi'u, ke yani question ɲorundinga. Ma ti ne ga no wani ba, mungu do question ke moxo. Xal muhimmu, question ke ke ɲimme ke xotte nga yere ngonne o. Mungu do soro ko le halam moxo ɲa. Ma ti ne ga no wani ba, i malle me kita. Bane nga sasa problème ɲa hay. Problème ɲa na hoy nga are, are, re, re, lasma re ɲande. I toxonu hille yani France kanne ke di. Mbiranu ga ɲi nga jaga silmeri ma nga korni bakkameri. Re, ado reni. Rendo reni. Juri wattuɲa. Illi Allah gana o tikisino tanga. Wati lasamanto, wati jaxalinto, wati haybanto. A benuwa. Arni saga jamani. Reke, ma reke yani ba. Ken nga ba Afrique yere. Ken nga ba igo lagana de. A gana kiɲa raxeta, mi tuxo tanjin kanya ba. Ina opéré, i gana opéré ta, ani mekita. Ke bane ken, na simma ken ken ba i ga tini xo jalis. Ina ti areni mbono. Me ti sere sugadi, xore minu hilli ananga. I hilli sugana bono keta, fore ke dan ta goliɲanga, manna do hôpital nga koto kota, ina fore ke su bagandi an patenga, ina wanki, ina sagadi. Allahu akbar. Nema ngo maxa de, an ken pay terene, an na ɲoxama, an na yiraxato, an na gina, an na rege, an na sago, an na xen, an ken tini a tan pate mexe, mbarni wanki, to yelli buru, mbarni pate morondi, ndoro ke mexe, mba borna, ngago ɲaxarena, xanan pure ke su boga an pate noxonga, na waxari, masha Allah. Ken tali fatenga de, haydo fore ɲena, fore ɲa bakka di na rage na waxari. Ina fore ke wanki na sagari, honu koye su taban, ça dépend. Keta miga nan kama a kitanda birebe, reni ke, inda kitanda ngani birebe, ina rayi, a kama na sagi mogon. A ti dogotoron di ke halli bane, ira wa bakkay, anta ho toroni, ina ro, ine ga keyi. I ga na rayi suwa sahana, i pare, problème suntay. Xa ketele hina tuwa, yella gana ga daga, walla ga ma daga. Al jawab, o na ti jabe nga shafahu Allah. Ke jangirante be kunanga mundan na dem arna sahana. Are watunten cu lewno da ga tanga ke watte me ado ho gani watta la samante. N ga hillandi be kono, n ga na ke, الذي رأيت من كلام أهل العلم. N ga na ke be ri tuwanun dun konun digamen ŋa. Ke moxon dambe sere na suhe bugu duyi. A ro watun dey kudo an celle. A ga na ganta ho torno an ken cere sahande paktu do waktinde. Gello lugo mati me a sire ɲani, parce que an ba kamande mana an caha. Ga gona foren boganduyi. Na ro jangirante. Xa Al Uthaymin rahimahullah, a ti fokko an katu ɲana hobe, su hobe ga na boganŋa, a ga ra wa sageni batteni, walla ganta ho toronan. Koy ga na hobugu an porenŋa sasa na ro jangirante. Foren ke, ho sagena battendi ya. Kereni, ma reyani kita, ma reni yani kita ba. Amma ti fillo anan, tugu toronti ga na bane mboga ŋa Allah marasene, anta toroni. Ina bane mboga ŋa, an na kini ke, a na ro duwa. Dugo toronu kam mari as danga na ɲa, i ga wurnu katta, as daga mu koy karaman, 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 i na daga sugu, suru benu gano, i ni buga ji ni taxundi, koy ga na sere wari xumbane, i na ken cu hera kaman. Yo, ken moxo ke ga konno suwanon ti ken moxo nta ragana. Silami huren ke, an ta ragana. Yo, ganda mugu a waragana an ta ragana. Ken na nga baka seda yimme. Yo, sere be ga na karamandi guɲama. I golla wa jini aujourd'hui, on est dimanche, demain, vous pouvez venir, hein. Nous, on est fini. Ils sont finis, hein. Ken na yi kumpaɲe nga hobe da suudu. Na tukumu tukumu kesi noxon. I na yiran kullel. A ra wa ɲaana, i yaga da koti dura be raxe. I kumpaɲe nga hohoy. Allah ndori kitindi. Anda famu. Duwan tora sunta ke kundu kebe an baga da ko n ga da wari tuwanon digamun di. A ga na ganta ho tornanga. Ma ha da bari. A ga na ga ho torna. Masala ho serena an kitindoro men kutu. I na toki ke doro men. An tara kana parce que ho tornanga. A ganta ho tornanga so am, i da hal Usaymin tin rahmatullah alayhi ho butten gara. Na ho kutu bakka seren butte. A ti dogo toronun ti butte ŋa na kuti a neniniya. Gella ga ken digame ga na saha su. A daga na dabari. Ma xore ke, Usaymin. A da ke dabari fatawa, a da ke dabari a muhadara bi a ga toyi Riyadi, a ga da opéré. A ga bugu, a ga da muhadara na barna kini dogo toronun ŋa. Jeedi ma gira ga na mo Gambia gara wali kantoro. Ken bidiyon kasti nda kitaya nda da hay. Ken bire sherin tambinde. I daga ni hôpital ke kota kota. Wujune sere na ga na kuɲi talibo. والسؤال الثامن, ke yani ke su segundinga. I remme ɲanda Qur'ana ke tang. I remme ɲana Qur'ana tangandiranga i baka yiri fonne si bugu. I da ganu a ga na Qur'ana ke duwa. I na kado ɲa kine. Na kuy sobe kine. Ta ke ga ɲagali. Ta ga da Qur'ana ke tanga. Yala umma ken kana ho torno aba ko i ga ti na waje bin denga serenga nan derengo an nan telengo. Alle mun naxa. Hadisen ti, "اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم." Xa kana Alle gandelengo gare mun naxa. الجواب, na tangani jabe nga ya akhi. Qur'ana ke arna sabati Alle mengi jimmendi. Sere sugo da Qur'ana tanga arna sabati amma ga manda garo kummen. Arno birandi Qur'ana kamma no, kara kamma no, wulna kamma. O junubunu nga arni burugati Qur'ana sababunga. Ti Qur'ana barakenda horoma. Kebe kunda bagara ko ke kabanteti. Ken tarono aya ken, ken tarono hadise ken hayun nogon. Hadise ke kabande be garai. Nanti on kanu Alla, on tono ngo lemmun naxa. Awrani maniya. Xa maxa lemmun baso me, xa maxa ɲenge lemmun naxa. Banken dan ke xibare be kunda bagara ko ken tarono hadise nogon de. Banken dan ke kuye sababu ɲani ke da. Sabu ɲana ke, a Qur'an tangande ke. Ado, an dan ke ro ɲana sabunga. Liminen kutu ko ani ga encourager, ina courage mutina gara. Liminen ga tugu nan gara, a ken da Qur'ana ke tangande wala rinto. A ke na marasa, na mara. Na marasa, na mara. A ga xalisi ɲa, na xalisi ko e, nan di an ga gagner. Ngila men kontani hangu, ku banu xa be gagner ga tugu nan gara, ino tangande nga me. Qur'ana ke tangande mbarakenda no ronda horma inda tu hinade, ikuma goro. Tigina wala ke tanga di gida kalun kini, ana courage ɲa kinniya. Fofon day. Fofon day ke. والسؤال التاسع, ke yani ke si wo kabundi nga tini Espagne. E gole ɲanga tagandire ɲa ko kompo tagera. Na kompo ɲa raga na ni esma de. Kompo tagera. Na kompo ɲa taga. I ga daga ni kittu ɲanki dingira be no lixinten ni burwa. A lixinten ni ta dal. Yo, keta, masha Allah, salli hakati nga nari keta, i kumpa mun na inda garage ken dingira. I ga ne lagene ken dingira keta. Jama ke ga ngaba, ina ko sa khorti, ado gali, Annabi la gane ti babunu ku ga na ŋari to xampayiniya, mi ga toxo yanda, pourquoi an ga nta ko sana an paken cu wankini du bane. Kina tubabunu kudan kun digamu kita ga ɲana ko i gi misono, a do dingira ke lixiyen cabu dangani. Bon, aha. I kun na ko sa xorti mena salliji ke bayi. Ina tamma mena salli. I sine ke ɲa tirni aljawab. Wona tandangani jabi nga yaxi anta dagana. Jinga xa maxa. Jogiyen ta xay. Watten ta xay. Tino lixinten ni. Lixinten ga na xa himbe du kuwa de. A sere tamma mi lojuru nga na riya. Xa ke se hebe kundan ba ko mi lojuru heti ke. Nanti kafirunu ŋo hayini. Xa ga ne lagene wa xa hayini. Inda tambi ta kuru. Inda tambi xa hayinde ŋa, inda jokkini du i haju kutunŋa. Serra walla mbata to kono ti kafirunu ŋin bayi. I kunno hayini a kota kota wo. Hari sume ke, a na ko si kulla sama. Seren na kira na a geli soxoma nella am mayige. Am mamini. A woroni fakno nangani. O hani xa hayini ya mene. I ga na Iblisun kudi, i ga na i killu kudi, o ga ni ga hayini, o din ta kille, lakum dinukum waliya din, seren da ɲina toxon ti ke. Xa na salliji ɲara ga na dingira nga lixi mo xomo. Xa na salliji laga, xa na salli, xa maxa tammami jingano, watten ta xay. Ndongo digame ke di, wa su'alu li ashiru, ke yani ke so tammundi. A ti ɲi xaranga madrasa yi go, alhamdulillah, mi ga shahadan kitta, mi ga kahitin kitta. Awa. Wa talabi min walidayhi, i da mundi fabayi, i ni de sonxey katta Saudi. Walla Arabi ŋiɲe tana, la'allahu yajidu al-qabul. Kudo ma Alla sa Alla wi de mana, i na xusa sayi, i na xusa Saudi kayitinun kita, i na dagi xaranŋun timmandino. Xa ganta i sarana ke madume. I sara i go madume. A ti, len xoren taxi maxa kanti. An gidanu tere, len tugunu benu ga ŋure kumma xoro, kullanta kangorlenda. Maxa an ga sunu londi, nan tanga daga na xara Saudi de. Maxa ke moxo dabari. I hay ke ɲa la samayendi. I ga tina tirndo wure, i na saxundo wure, i gan xawo hobe dabarni, i na tu aljawab. Na ta nangani jabe nga ya axi, ati abak. Ati abak. An baba batu. An baba diga xane ke a sigindi. A ga tanna maxan ka tunun denge, maxan ka tunun denge. A ga tanna maxan ka tunun londi, maxi rondi. Maxi rondi de. Ngara ken ko nan na do sabu be. Ndamu guwa. Sabu hana. An baba man kabanan tanna maxa xarallew. Sere be haba gana kabananta maxa xarallew. Nongo wotini a tongunta haba maxa. A hay wajibi ɲa toxono kun. A wajibi ntenga fabi suyi an na lemon xaranŋundi. An ɲimme ga ma xara, an ni renge xara. Xa an baba xa ga matanda maxa xarallew. A mata do madarasa nga. Manga shahadan kitta. Osi me maxa sere diga rasa madarasa manga shahadan kitta. An kenda sali sorotu. An bajinga hohoy batu moxo, an da tu. Xadi xaranŋen kille ŋuyi an kane, Alla kutte ɲana tirindi no jagandenga. Wasaniya. Sabu hillandi be nga tan nan baba digan xanne ke sigindi. Na habe mbatu kume dingiran dambu, ayan xoton tatuwa, ayan ngajabin tatuwa xumundiyenga. Yo, ayan ngajabin tatuwa xumundiyenga. Wa thalitha. Sabu sikkandi be nga tan nan baba batu. Hadise be gari fi sahihi. Seren nalli. Annabi saybaye golli, i ga daga na jihadin kurendi. Adi silli. Sike xirxe ngay. Ɲigo moxoncu pare ya lew. Talla farne xa hagari on daga jihadin kurendi. Annabi tarangani an carnon pilli wo birene ba. I hilli su walla bane. He a ti annabi, a ti hilli su wa, alhamdulillah, annabi, alhamdulillah. I hilli su wa birene. Awa ti fa fihima fajahid. Hilli ga birene. Yille, jihadin kure kan genna maxale. Daga ni xidima, an nan ngolo ɲa ida. An genna mbay. Ala yi ko mbay. Andoro diga nake. Muhammad al-Mukhtar Shinqiti rahimahullah. Ita tuma yimme ani keta ba, walla mare men bo Shinqiti kabila ke ga bo Saudi. Xa murtalin ko ɲani i gari. Yo. Ngara mo ko tabe nanti jagana kunda ngombo ku ken kabila yi. Ken kadi ɲagali ndiyan. A sahanten ŋa kitaabe ga nanti Muhammadul Amin Mukhtar al-Shinqiti al-Jakaniyu. Ke al-Jakaniyu. Ni woti nati jagana kunna ngombo go yere. Awa, anta alhamdulillah, a ga gono ga digari fundu ɲano. Kita ke, masha Allah, la quwwata, gana ho ke danda, ili arno ke mulli sahaba. An gana xeeri mugu, an kabila nda. An ɲaxalini ya de. Ma hasidin de. A ke ɲaxen da kabila ke Isaxa ngara ba haba ngara. Ke ɲaxen ni i me xote ke bane ya. N baga trompe no ngane. I gana di Darame zama. O ho ho gidi Darame ga tamene allo mene. A kundu heba. Ke Muxtar Lamini sinqinte tuma yimme ma, mare muku banu mbe ani ba, i ga ra tirni ke, an ke question men net. Nanti yo munda ini gara mun kontinandi, i fa ba madunge. A tana haben ni xamen sigin. Amma ga da xarla. Tirina le kedra to xamo. Hadiya ba hagadi bayi xarla ke ya na to haju suntiya, golni ɲa na lahi suntai. Ati hari kenya, amma ga da. Ara dalle magandi minna ke hadise. Sai bangari annabi talanga nan jarno ngara ba ati hayi wano. Awa tanken nan ba jihadin gurenga daga kipan jarno billiya. Muxtar al Amini Sinqiti ti, hadise ke noxondi, a ma bangandi sarno ku haju way ba, mi haju nday, farenti ya dan jarno ngano ba ti a hankay i wano. A ma taranga nan jarno ku i haju wanga ba, mi haju ndanga. Ati ata yiri yan nan da golinya ida. Al qaida liper nanti inna talika li istifsali fi maqami al ihtimali yunazzalu manzilata al umumi fil maqali. Hadise nga nari, walla aya nga nari, hadise nta. Détail nga xawana komino xube. Détail nga ma komino, kenya na amu ɲay. Docteur Ibrahima Jaxate, a tirindita. Yanda usulun xara. A kendi bugu kulliyatul usulu ɲa, faga maxa Dakar waca, dara nga maxa. Ke qaida, ana korose, ana ran kitten noxondi. Ana misalu kina nga nani, Allah da kumu kinge. Qaida higen ni ke, talibu anga daga saha na saha, inna tarika li istifsali fi maqami al ihtimali yunazzalu manzilata al umumi fil maqali. Bo amu nonu nga be ɲani. Ana famuwa. Kirise ke da qaida bo ke diga be. Awa ke yani haram paba, hara ganani am paba ga mati suwanga nan tano len koren. Aga ti maxa daga, maxa daga. Am bay bay ne. Wa khamisan. Hi karga ni be ranna nan tanke bele ga hamini tuwa ko munde ngam paba dan koron da tampanga. A siro katta nga maxa paba daga nga butunde. Wa sadisa sabu tumundi be nga sanna maxa daga. Tuwa ko roxe, tuwa ko buccinne, ado baraken do jikku. Aya nahanda tuwa ko gabe barake do jikku gande. Tuwa ko buccinne. Barake nga kappa ya xorno wangene. An kon bigi su hakita barake gan dano, jikku gan dano. Ina kunya xili xatantan tuwaxu, an dana hene. Aga seren nan bimbancar nanga honner mudin yabi xata. Awre heti ho ho sarana na raga na sunondi. Anda sunondi tan anda xata ŋutu. An bamu nan nan da gara an kala moxo kubenu menu hina. Kumbila ga taxunu nan xaranŋundi. Idi sarno ɲampatalinge. Wa sabiyan. Hin yerundi be nga tan nan maxa daga, an paba di lojuru ɲa ko. Ndi haraga maxa lojuru me ko amene, ke qaida dan bayene. Sakka da lojuru ko, atilen ko nan dakkan, an ga na daga wacca, kongol ɲanga. An paba me daga na suwa. Ayan daga na goren, ke, est-ce que ken nganti on watini? Awa jamana galle munu ngum bay ko no, jamana galle munu gabe, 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 gabe yani. Ina daga balon kati, sarano na daga goren. Nin lan coxon ke maxa ke mundu jamana galle minen maxa. Arno ke mundi sahaba. O sakke miran coxon ran pabaya. Salli hana na daga soxoda mai. Nin lenga na daga suwa nari. Masha Allah. Wa cegge, fayda gelli, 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 11 heures. Yogonu hata ngana to, ido ate ngana gunnen. Ina ta ko ite ngure. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.